Beltran, Aldawan, apay, di ka mapanagtrabaho itay anak ko. Ay na, aldaw man gaya man. Jak pala na ipapas ni maturog. Ngam agsapa man. Sumrag ka iti trabaho mo no saan. Sumragak sayang mati aldaw ko na jak sumrag. Bumangon ka nga ruda na anak ko. Agmurmuray kan, tamangang kan no madamdama, nakaluto ako. Ay na, unayan ay ti kasti apyag. Nagrigat tagbali na pobre. Tano di kag trabaho, awan pangalami ti kanam. Naimbagpay ka dagiti babak nang tanagmayat ti biyagda. Uray saan da ngagtrabaho, agbiag dalat ta. Ang no da tayo apobre ti saan ngagtrabaho, ay awanan. Maulser tayo. Ala, anusan ta at ibiyag ta anak ko. Anya nga ikat saan tamat nga rodabak nang. Kaano nga tamat ta bumaknang tayo nanang. So ajak mangas asawa, takastoy mo ti panagbiag tayo. Lumakaya ko na baro ngam awan pailat asawak. Kat mga asawa kalata, ano kayat mo anak ko? Basta nagagat ka ngagtrabaho, mabiyag mo ti pamilyam. Manjak nanang. Mabuti nga iti responsibilidad. Tanda ni Jack to, pa'y mapakanan ti bagik. Mangal alak pala ti pakanagmad. Ay, saan nanang? Ay, nagkunaw. Huwag nga raw. Imulagat naman ti init nan. Di tayo mo't mabalin ti aglinong, ta nakabantay ti bus tayo. Un nga ruda, agkanta ka man kit di manan Beltran. Pangikat iti banog. Oo, tangdanan dak atag kantaak manan. Un, ikanda kay ti pang merienda pare. Agpasaw? Un pare, ipakat mo man tay Ilocano kantam. Ang kanta ka, tay i-video ka. Ay kayo na. Dahil talaga yam. I-video na ka raw. Ang mga makita na kanibos nga agbidbidyaw. Saan? Mabit lang mo. Pimanawan ni boss. Alang nga raw. Itanbiyag ko ti oras na danunen, ti inak isisina panawan kan. Dawat ko ket di ka kuma lumlumda. Pare, kita ang tayo video mo yung upload ko. Ha? Apay, in-upload mo aya? Un pare, katning, nagadumit ti views nun. Ha? Ay, ungad peso. Talaga nga viral day ta. Ta napintas nga minti pulsis ka, pare. Diyak nga rod ninam na mga ag-viral to'y kantang pare. Ado nga minti nang i-share. Nay, mayat nga rin ba? Sumikata kung ano kaskasanaw. Agkantakan to pa'y pare. Tay-upload ko man nun. Ay, sige Basta tayo pang merienda ka. Danag mo na yan. Beltran! Ay na, Beltran! Ayan mo! Adag dito kusina na nang. Agkap-kape ah. Ay nanak ko aya. Sikat ka mo, kaya mo. Kada adda masabat kong amamok ijay ili itay. Sikat idamdama ganda. Idayaw dati panagkanta manak ko. Wan impus mo't kami ni Jobo at Tumboy di kantak. Angam ti kamalina. Imbaga na pala construction worker akmat. Kastamot tinsurat na itipos na. Singer na construction worker kunana. Mayat ket di anak ko. Agbilib daken ka. Wanmat ka di ngam nagadon tinyaplo ni Jobo akantak. Pagkukwartaan naksamot tin na di atomboy. Manulat itid na tangdan kung agkankanta. Pang meriendak lang. Adda ngamin mangmangag ko kahit. Mabali na pagkwartaan ti panag-upload iti video iti social media. Ha? So asyak langan ti mang-upload iti kantak iti account ko. May mayat pa Pare, agkanta ka manin. Ta-videoan ka. Ado ti request pare. Saanan pare? Nagkantak man. Siyak ti mang video iti bagbagay. Ta iti account ko ti pang-upload ak. Ha? Ay, kato na pare. May mayat man na. Sige nga ron. Pagkantakan to.
tado ti mangururay iti sumaron na akantam. Ado ti fans mo, pare. Wen, amok na ita, pare. Kastoy gayam ti feeling ti sikat. Kaslaak artista ni ti panagriknak. Asos, agsasaron nun nagitagchat kanyak. Ay, pilyak tayo napipintas. Tayo suda lang ti replyak. Bay amo na kita babakit kan lalakay. Ignore ko na kita. Nagitay chicks lang ti replyak. Beltran, Rabig. Apay, di ka pala maturaw. Makarengreng ta cellphone mo. Diyak makaturog anak ko. Ay, sige, tarumarak pala ang nanang. Mapanak di balkon, tapno saan kayo ang madisturbo. Hello, Beltran! Ay na, nagpintas na talaga ti boses mo. Makapain love. Ha? Kat, kumusta ka? Ay, kastoy Nasayaat mo't lata. Uray kasano ti rigat ti panagbiag. Aywan, ada ka di wayam intun bigat? Awisan ka kuma. Ada mo't trabaho knoy mi. Sayang mo't kami ti maswildok no aglanganak. Mano kaya ti sweldo mi ti may sangal daw? Aglangan ka, bayadak ti may sangal daw mo. Sika makaamu ka. Agsarak ti intun bigatan niya. Kaya't ka ngamin na makita iti personal. Inta mga nitirwar. Kalpasan na, inta agpasyar. Ha? Ay, kwa? Awan mo't kwartak. Siyak ti makaamo iti gastusan ta, Beltran. Di mo pa kadanagan day ta. Ha? Ay, ala Makaamu ka nga rod, Noemi. Pasensya, Noemi. Medyo naladawak. Okay lang, Beltran. Ay na, nagpintas na talaga ti boses mo. Uri saan kang agkan-kanta, makapainlove-love ta. Ay, main inlove akon. Ay, awan rakas na, ta awan mo't nobyak. Si kakidi amangan no adan nobyo, wano asawam. Single itan, Beltran. At ay di nobyo ng nagsina kami. Ang sa anak agwapo, imposible akayatang nak. Sana balen, ha? Tinapatag, gwapo ti boses mo. Makapainlove ngamin ti panagkankantam. Ay, gayam. Apaman ang malpas tamangan di ti restaurant. Agawi ta iti balay mi. Yam amu ka kanang iti tadakkel ko, well? Ha? Nay, kababain samot. Sana kabaknang. Awan ikarakarit ko. Basta agawid ta iti balay. Proud akla unay ngamin amang yam amu kan kakadang iti tadakkel ko. Kabagays, kanayon samot na narumor ni Beltran nga anak now. Kanayon na makita nga agpailik at nukwa. Wan nga rod kabagis, addan sa mapan na sarsarakan ijay ili. Asino nga'y? Diyak amo adumot dagiti fans na ang mga wawis kankwana, iliblibrida. Fans na itay. Iti panagkankanta na iti social media adu ti maayatan iti boses di ka anakam. Ayun kaya man niya. Nalaing nga may nga kanta di ka anakak. Italang matmanan nga irwar na na di at talento na. Wan nga rod inlumlumeng na day chay at talento na. Naimbag ta pinagkantada idi di pagkonkonstruksyonan na. Impusda iso nag-viral. Kahit apay saanan ngagtrabaho. Din sa mapan makikonstruksyon ay. Diyak mo ununaan na mo ti mapan makisinsinnarak ngam ti mapan nagtrabaho. Ay kat bagbagam to Ibagam nga igad na tagtrabaho tapno makaurnaw iti pangasawa ng tao. Inkay gatang ti bagas kan si Dan tayo nanang. Makitsenda kayo, taal daw ti tsenda ita. Nay, nangalaam iti kwarta manak ko. Inted tay fans ko. Maayatan da ngamin una iti panagkankantak. Anya? Gatangan nyo amin na masapsapol diti balay. Umanay mo't siguro daytan. Sobra pa ikit di da ito'y Ngam,
Apay, di ka manen sumrag iti trabahom ita. Saan na nang? Masadot akong nagtrabaho. Nagrigat kag construction. Sana bali, tadamot fans ko amang mangtad iti kwartak. Di ka mang namnama iti itiddaken ka, anak ko. Tanarigat no mairuam ti bagim iti kasta. May mayat metlaeng ano agtrabaho kalatta, anak ko. Saan na nang? Bambanugak la ti bagbagik. Agkanta akit di ngagkanta. Tapno umadupay ti fans ko. Ket umadumot ti mangtad iti kwarta kanyak. Ay sus, umawagan to yung may isang agchat-chat kanyak. Hello, madam. Hello, Beltran. Mabalin ka di nga awisan ka inton bigat? Agkita tayo di plaza, tapagam-amon ta. Kayat ka ngamin makita iti personal. Ha? Ay, ikat una. Awan kwartak, madam. Pasensya Nakurapayak lang amin. Di mo problemain day ta. Tasyak ti makamu, Beltran. Basta agsarak tawan. Ha? Ay, una. Ariglado, Madam Joyce. Mangan ka laang, Beltran. Di ka agbabain. Agyamanak, madam. Di nakman awawagan iti madam. Si kakit di man. Joyce ko namlatan kanya. Among Beltran, singar matlaang tinagbalin nga ex ko. Ha? Kasta ka de? Weakness ko ngamin at talaga ti kumakanta. Naglaka ak amain in love iti singer. Ha? Aywan, di mat ko nam nga awan pa'y nobyam? Ha? Uwan. Awan pa ya talaga, Joyce. Aywan, alaom da ito'y. Naimbagla a pangallowance mo. Di mat ko nam nga istambay ka ita. Uwan nga ron. Diya akong simra ka di construction. Ta busy akmot nga minan nga kankanta. No adda ka sa pulam, di ka kumaagbain amang ibaga kanya, kwan. Ta si dada anak amang tad iti kwarta kan ka. Agkasarta ko man, Beltran. Namin adun nga da napasama kiti nagbautan ta. Saan kumapay nga itanoy, mi? Saan pa pa yan nakasagana? No siyak, nakasagana akon. Nusyak, saan pa yan? Pampanunutot ngamin ti inak. Ado ti an na yun na iti bagina. Kat, saan ta matabaybay anti inam nga uri agasawa tantom? Basta saan ta pa'y ngagkasar. Di ta kumagganat. Adan samat nobya jay anak mau ka ba, guys? Adamat nakitak akakuykuyog na di kalman abalasang. Kunana met afans na kanulaang dayjay. Fans na lang ang magkibkibin da. Kunana met akas jay kano ti kinadungo dagi jay afans na kabagis. Adu ti kakuykuyog na afans na. Agkakanat a babae. Kunak nga rod amang pilin iti armen na kadagi jay. Ngem kunana met nga aguray pay. Sapay ko mata siyakla ang tinobyang Beltran. Sapay ko mata di naktulukwan. Si kakit di Amangan no isukat naktaw. Tani, nakurapayak lang. Saan ko abasta iruk matibagikan ka, no kasta ti aramidak. May mayat ko mga no nagkasartan. Ang urnungak pa, Joyce. Jakmat kayat asikat ang gastos para iti panagkasarta. Okay nga Rod. Sikat ti makaam mo, Beltran, honey. Mayat gayam ti adu ti fans na nanang. Adu ti mangtod iti kwartakin ka. Ibagam mantag pay so kanyak Beltran. Fans mo laang dagi jay wano nobyam. Fans ko lang nanang. Kat sa nakalalailo kayo iti tunggal maysa. Sabali tay agnagan iti noyme. Sabali pay tay Joyce. Dakkel ti panagkurso nata da kanyak. Ngam awan kayat ko kanakwana. Bagbagayak lang na, takababain mo. Kanayon dak nga ikan iti kwartak. Ay nanak ko, di ka lagbain iti kastangar aramidam. Nagbalin kan asadot. Manipod adamang mangtad iti kwartaken ka, anak ko. Saan anasaya at ti kasta? Agtrabaho ka, tapno adamot kwartam.
Saan nga rudo na masapol, nanang? Aywan, kasangay ko itong Sabado. At na mga sponsor iti birthday. Ang saan na dito balay iti pag-birthday? Iti may sa kano a restaurant. Anya, Isong agsagana kayo, ta mapantay to nanang. Kakaiso na nga da mga sponsor iti kasangay ko. Honey, yam amunak mat kadagiti kagayam mo Iba nga masyak tinobyam. Noemi, di mo kumaya si dagtirupa may tirupa. Apay, iba inaksamat. Ako ha. Beltran, sweetheart. Happy birthday, manan. Apay nga nagkam tinobyok. Anya nobyo nga bagbagamat. Kat no siyak ti akin nobyo kin ni Beltran. Joyce, Noemi, husto ka man. Di kay agapa dito pangasiyo. Beltran, anya ti kayo tasawan da ito Pudno ka di bagbaga da ita babae. Kwa. Ha? Di ka agbalin nga agraraman, si ka babae. Taamangan no anya pa iti maaramid ko kan ka. Pangaasiyo, ipagpagapuyo ko may tikasangay ko. Iba inandak ko mamit, di kay agapa. No di kay agsardeng, nasasayat la pumanawa ko. Nay, apay nga agim impake ka, Beltran. Papanam, kan apay, nalpasan ay ati program ijay restaurant ang nakaangayan ti kasangay mau. Imanawak ijayan ta, aga-apa damutan. Pumanawak pala yun, tayo nakaagsapol iti pagtrabaho ki sa bali a syudad. Anya, apay nga'y akala at ti ipapanaw mo. Diyak kayat ti nariribo ka biyag nanan. Kayat ko ti naulima ka panagbiag. Di ibagbaga ti ayan ko ha. Tanag-deactivate ak iti FB. Bukod mo ti basit ako sinaken si arditi kwarto nga abangam, adeng. Ang yaman ak ma'am. Ada ka di down payment? Ay, ada tangay ko na makurang ti kwartam. Sige, uray sa anon. Ha? Uy, ang yaman ak madam. Anya trabaho itayan? Awan ma'am. Agbiro kak pala. Sige nga, Rod. Panawan ka pa niya. Tayo nakagluto iti naimas asidaan. Hello! Umay kapadigwan iti sidaan, Beltran. Ha? Ay, ang yaman ak ma'am. Awanan yaman na. Ay, huwag gayam. Balo akon. Ha? Balong agberbero kitag balina. Katakunay-nay na. Ay. Di mat ko na maabaro ka. Well, madam. Apay, di mo kaya't tibalaw. Ubingak pa'y mo't. Adun to pa'y ti mangibagbaga aportis ko laang kano. Nga oray sinyo kaon. Ay. Dakkel to'y balay ko apapaabangak, Beltran. Oray saan kang agtrabaho. Mabalain, tadakkel ti malalak nga abang dito'y. Adapay sa bala papaabangak No kayat mo ipasyar kantaw. Nagdakkel mat ngagpaiso to'y may sapay abalay apapa-abangam, ma'am. Wen nangina ti abang ditoy, ta dadakkel nga apartment ta gitoy. Kan adapay transient ko di bangir a barangay. Ha? Nagadumat ti papa-abangam mon, ma'am. Wen problema nga rod no. Asinon to ti pangipatawidak tawam mo anak ko. Iso ano kaya tenak? Si kantaw ti mang tawid kadagitoy. Sapay jakon agpahaot dito'y lubong. Ngamin adan nadagsen asakit ko. Ha? Anyat sakit mo? Ay, ada kanser ko. Kahit saan ka nun ang maagasan. Urayak laangan ti patay ko. Anya? Agawid ka anak ko, tasangwam dagiti nobyam ditoy. Agkarasublida dito'y balay. Ibagayaw ta ng asawa ko nanan. Anya, At da bakit anobyak dito syudad? Baknang abakit. Iso ti pilyo, ta adayo baknang nagita fans ko. anya, ay tila sasawambot. Kan sana bale, ta mabalo ak tumatla adagos nanang. Anya, taapay mo. Adda na dagsa na sakit na. Kat adda ka nung tanin tibiyag na. Iso ano mabalo ak?
Sakto timang tawid iti kinabaknang na. Anya, ay sus, di ka agdardara sudos nga agdesisyon anak ko. Agpanunot ka kumaan na imbag. Nay, adda nagsardeng anapintas alugan iti sangaw, darling. Ha? Ay sus! Addadan! Ay kunak no sanda matuloy nga agawid! Ay, umay ka Beltran! Aglambang ka pay laang wine! Ha? Isilid ko ti paglambangam! Nay, apay apaglamang anak. Belinda! Handa kami! Ay, Belinda! yes sir! Wan, umayan sir! Mabit lang! Sino da dyan, Belinda? Ay, basta sumrak ka ni Tisilid ta! Darasam! Talaga sukir ka, Belinda. Kunak no nagnakam kan, ngam saan pa'y matlagayam. Nang iyawid ka lat tagayam iti lalaki diti balay ko. Ay, kuwa sir. Sorry, sana na maulit. Last day to yun. Ala, inkagimpakin. Tasukatan kan a caretaker ko. Hindi na kumamatikatan, sir. Maasi kayo kanyak. Belinda, anya ti kaya tasaon na ito. Ay, Ala, lalaki. Tulungam nga gimpakit anubiam tapumanaw kayon diti balay ko. Inulbudan nak, Belinda. Kunam asikatilan lady dito, ngam caretaker kalagayam. sorry, Beltran. Ulbud kamat gayam abakbakitan. Sorry ka din, Agawid na ijay probinsya mi tada talon ko ijay. Nalawat ti talon ko. Saanan? Ulbud kan tumot lang. Awanan ti patsyak ni bagbagam. Isungag sinatan. Beltran, maasi ka kumamot kanya ka. Di nakpanawan. Nailawantan. Ang mga nagsikugak. Agbinulan nakpay ngamin. Agtal na ka. Di mo mayalis ti alipuspus ko. Paray, nimbag tanagawid ka. Kumusta ka? Apaya di ka pulos makontak. Nag-deactivate Jobo. Isumat na gaya ma. Kan sigurado nga rod, at di mo amuti naramid dagi jay duwa nga ex mo. Ha? Apay? Impus da ka ITFB. Kat nagalas timbagbaga day jay. Nagado ti bashers mo pare. Anya? Iso ano siyak ti sika. Kasaritam dagi jay ex mo. Ta idilit da ti impus da. Takababayin kan. Anya? Biyana! Kastiman nga rod, ti konani kabsat Berto. Dirman ang biyanang. Ititawin ko na suro ka 60 na karanting kan napigsa akpay. Aday di balasa nga sa nga ili ti karubami, kaya't nagpay duma ti kinapintas na. Ado tag kursunada kan kwa na, baruman wan daanan iti asawa, talaga mapatalyaw iti nagpay duma kinapintas na. Kat gaputa sa anak payabalo, impamuspusak ti amin tapno masit kaklaan tinasao abalasang tapno sana madlaw ni bakat ko. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Nakitam, jay kanakan ni Maria, jay daya, june. Jay agnagan iti Mary Jane. Jay ngayon napintas a babae. Wan. Nakita kong dadyang ka. Jay kulot kun atidug ti buok na. Wan, iso, nagpintasan niya. Wan. Yung san ko type, angkan. Na, tapay mo kat nakapimpintas. Jay simple la a babae ti kahit ko angkan. Diyak kahit ti kasya kapintas. Tas anak a may bagay kan kwa na. Nanumuak la a lalaki angkan. Kat no nagtaer ka, agbagay kayo ay tiday a babae. Kan sigurado akayatan na ka. Tas ikati katairan a baro dito'y lugar tayo. San mo't angkan? At umod dagiti natataer ngam siyak dito'y Wala, ngam nangasawa na amin din. Sikalat baro ang natairan anabat-batay. Ingkakidarmon kanakan, sayang dayay. Manjak angkan. San ko a type? Nagkapoy dayay akanakak. Iritretok dyan napintas akanakan ni Maria. Ngam di nakakayatan. Apay, balasang payaya day dya babae. Wan ka now, ta dinamag ko ni Maria. Awan ka no pa'y nubyo na. Ilakad ko kumani dun ngam di nakakayatan.
Ay kabaybayamano, di na kayat. Saan nakit ka no ataypan? Kat nakapimpintas na niya babae. Nagpudaw. Nalabasid niya bibig na. Ganay na. Nagsisipukul ti pamagina siga. Nang rona nukas diyang ag-short pan. Bagbagay na. Anay ko. Apay nga agkistong ka ngay, Mima. Nagalas katikas tangay tsura amon. Oray ka lag kidam-kidam amang ibagbagay tikasta. Arsa balaklakayan. Ipadlaw mula pagpampantasyam dayjay. Ni Mima mo, naira namit laan nagkirma ka. Di mo ka di ikan iti sa bali akay papananday ta. Tas ikalang mo ti pagpampantasya ak. Palusot ka keda laklakayan. Narnaganan ni Mima. Gamsyak, dakpay la makaturog. Hay, kas lamakit kitak pa'y lang aging gayta tiro pa day akanakan ni Maria. Unay mga minapintas day diya babaeng. Nay dumduma ti ginapintas na. Makapaawis rik na. Nabaro agla ko maarmag day diya babae. Gaman yan, tada mga minasawa kaon. Padasik kumamot ag-checks. Mabuti nga man, tigre mo ito asawa kung agimon. Ay, agkapoy-kapoy tumaday dyan ni akana ka. No kaya't nakumatay, ilakad ko. Tauray siyak ti mangyaram gankwana. Tapno da pambar ang masit gak na dyan babae. Di na mo ngaming kayat. Hay, sino nga tayo ti iritok iti day dyan balasang. Nay, papanam si Naida. Una yan, tikas ta apurmam. Kas kalalalaki, tikas ta ituram. Akat lalaki ak mata talaga, Uncle. Abay, tumboy kaya talaga si Naida. Ni Uncle Berto nabayag mata nakasto ti kinataok. Damagan niya pa ilang. Kahit anya nga rin ti pakarik na iti ayat. Babae? Wana, Uncle. Kahit adan nobyam. Awan pa ita, Uncle. At day ngam nag-break kami. Ay, ada iritokin ka si Naida. Napintas abalasang. Ha? Sino nga, Uncle? Hindi ka anakan ni Maria. Nagpintas na jay. Kaya't mo, tailakad ka. Kaya't nakadayjay, tagwapo ka atumbo eh. Inaram ko na, Uncle. Binastad nakmat. Anya? Apay kay? Di na kanumot kaya tikas kanya kalakyan, Uncle. Lalaki ka na ti kaya't napakirelasyonan. Nay, ada ka magam dito store Bernard daw. Maya mo ti sisik kawilam dito eh. Pampaangin akman, tatabir tao. Tawan angin, iti balay may. Aywan, nakita mong di napintas abalasang akanakan ni Bakit Maria. Aywan, tatabir tao. Nagpintas nga roday dyan. Kursunada. Ng mabainak nga garam. Di naklaya di bagan ano day dyan. Tas anak agwapaw. Kun nang duda. Ay soso, tumaer ka no agdigos ka Bernardaw. Ha? Kas tamang tiimbagam iti kanya kaon. Ngam pinadas kaon di nagdigos iti namitlaw iti may sanal daw. Ngam isulat tamang. Saan ang nagbaloy ti rupa? Panagrik nam lang dahi ta. Ngam tumaer ka no agdigos ka. Siyempre, bumanglo ka. Adda nga mindag itay babae ano na panglo ti lalaki. Tumaer dan iti panagkita da. Ha? Kas tanga-tanga paisaw tata? Wan, no kayat mo, hikan ka iti banglom. At daya, wala, no libre ka ikaw. Ngam no at bayad na oras sa anang. Ala, inka nga ro dagdigosan. Takuyugan ka numalam, Bernardo. Agsagay-say kan tuwa, kan agtakin ka. Awan napintas abataw tata. Ikan ka no kayat mau. Mala, ingkagdigosan. Sa kanto umay di balay, taikan kay ti pagbarom. Kan bangbanglong.
Nay, papanan nyo ka ni Bernardo Berto. Nakabangbanglo ka matan. Imbok-bok mo sa matan te bangbanglo. Ni Bernard daw, ti binangbangluak mi mabakit. Masapol nga min ang nabanglaw ang mapanagaram. Na, impabadom pa'y kang kuanan tabadom. Anya day ta ited mo, wano? Katuna, unay ka na ya, sumanaw ka mo't bakit. Di ka lagbayin ni Bernardo. Bernardo, pasensya mo ni nanam ami mawag. Tata, awan problema. Apay, asino te mapanmuar manaya, Bernardo? Ni Mary Jane nakanakan ni Nana Maria, nana. Anya? Kano nagpintas, dayjay, barok? Iso nga ron nga arman na tanapintas. Abay, di mo amo nga damot taste ni Bernardo. Amo na tagpilay. Ay na, naimbagano saan nakabastadan, dayjay? Kanyat amom ngay. San mo't nga amin ang napintas kat gwapo ti Pilyenda. Adon tinakita ka napipinta sa babae anak asawa iti sana gwapo. Wana ngambak nang siguro dagi dyan lalaki. Ngam ni Bernardo ngay, saan matabak nang? Ngun nagpaisaw tata Bertaw. Saan ka mag-abak nang? Imbag no kaya tanak ni Mary Jane. Ay nako, siyak ti makamo king ka Bernardo. Siyak ti mangyaram king ka. Diskartik daytan. Ala, mapantakid din. Naimbag nga oras mo, Kaka Maria. Mabalain ti umay agpasyar. Ipasyar ko man ni Bernardo. Ha? Asino ti pasyaran niyo? Umay pasyarin ka nun ni Bernardo ni Mary Jane akanakam. Nagpakuyog kanyak, tamabain ka no. Ha? Sumrag kayo, Kaka Berto. Nga maglablaba mo ni Mary Jane at DJ likod. Sana problema, Kaka Maria. Makauray kami. San ka day, Bernardo? Uwing tata. Alangarod sana bali tadanda ni Malpas day chayan. Agis ispin laengen. Ha? Hoy, Bernardo. Di ka maturog Bernardo. Naiturog ko man nagpaisaw. Makapaturog man nga mintaguray. Tagaywat mo Abangan numangagda ka. Kababain. Apay, di pinalpas ni Mary Jane ang naglabaya. Diya ka mo Nagbayag mo garaw. Nagawid ak sabay tata. Ayabandak to nadan ni Mary Jane. Ay, saan Panawan na ka dito yan. Naimbag nga oras yun, tata. Bernardo. Ay, kastama kang ka, Mary Jane. Pasensyakan. Nadisturbo ka. Siyak ti agkid daw iti pasensya. Ngamin, naguray kayo iti nabayag. Saan mo? Ayos lang. Nairuam kami nga gururay. Anyat gagara yun, tata. Nagpakuyog ni Bernardo kanyak. Tama bain ka noonay kang ka. Kaya't nati makigayam kang ka. Ay, apay amabain ka nga, Bernardo. Kit nabayag mo ten nga kit-kita tayo di istorno ko, Yun nga raw. Diyak man mo. Namabangabain mo tungging ka. Damdamagan ni Bernardo, no mabaling ka no, te makisinangad kang ka, Mary Jane. Katun, day talaga yam. Awan problema. Kan damdamagan na, no talaga mo't lakano single ka. Nga awan nobyom. Tapno awan to ti pakabasbasulan na. Awan pa'y nobyo, Bernardo. Si Kangay. Apay, awan pa'y nobyam. Awan pa'y nobya na, Mary Jane. Agsao ka, Bernardo. Di baling, ta isasawanak ni Tata Berto ading lapsat. Anya? Awan, adaytid ni Bernardo kang ka, Mary Jane. Daytoy man, Ni, nagadumot at chocolates na ito yan. Kinatang mo, Bernardo? Wen, ginatang na, Mary Jane.
Oh, amo Mary Jane. Kursunada na ka ni Bernardo. Ha? Agsao ka magami na Bernardo. Hey, si Kanang, Tata Bertaw. Isawan naklatan. Managbabay na talaga na ito, Amaraw. Nagpintas ka kano, Mary Jane. Kastatis ang kaibaga na kanya. Kat, agyaman na Bernardo. Awanan yaman na kano, Mary Jane. Ewan, agkape kayo? Ay, uwan ka no, Mary Jane. Kaya't ni Bernardo de Cape. Ay, paborito na naita. Ay, Ay, si kamot gayam ti masabat ko, Bernardo. Nagkapwam. Dito istor, Mary Jane. Agdardaras ka di. Saan, Mary Jane? Apay ka day? Kwa, kaya't kula ko mga ibagakan katigasat mo kanya. Tapno saan ka amang namnama. Kantapno saan ka amataktak iti anyaman at trabaho. Ha? Sumapul ka laangan iti sabaling armam, Bernardo. Ngamin, awan namnamam kanya. Anya? Agsaysayang kala iti oras no sumanubli ka iti balay. Taawan mo't namnamam kanya. Ha? Kituan ano kastati ko na Mary Jane. Awatik tigasat ko ka. Narigat may pilit ko ti bagay. Nay, nakasukat kamot kat malaman. Papanam, Bertang. inakmanan yaram ni Bernardo. Mapan mo yarang ngam si kamat tinagpurmay ti kastaunay. Hindi go sampay. Inpumadaam pa yan. Ay na, alangan mo't anang dudak, makikuyog kini Bernardo. Kababain mo't ijar arman na, tulungak nga agaram, tapno makaasawan. Ay, agsaysayang kay ti oras yaw. Jakpat siya nakayatan ni Mary Jane ni Bernardo. Kayatan na, siyak ti makaamaw. Aywan, ayan tay bangbanglaw, jak mo mabiru ka na. Ibusam matibang banglaw. Nagbuslon ka nga bangbanglaw. Kan napayaya kastauna purmam. Kat kuyogam laang man ni Bernardo. Wano adamot na nararmam ijay. Ararmam sama ni Marian. Aho, itan niya aga po. Pagan anong mula dyan ngay. Aga-aramak baka pa eh. Nita... Ay, api ka gistong ka ngay. Nagalas ka ti kastasong Batman. Talaga nga ipadlaw mo nga dapay la planom nga garam iti sa balay. Kat siya asawa ka lang arudan. Ay, garatigit ka, alaklakayan. Jak mapanijayan, Tata. Mabain na kaon kini Mary Jane. Pagbay na maya, kitagdak mo tamang tulong kangga. Nasabat ko ngamin idikalman ni Mary Jane, ni Jadalan. Kat binastid na kaon. Anya? Asos, subsubukan na ka lang, dayjay. Panubok na lang dayjay kangga. No talaga mo't laan na ibturo ka kaguray. Kuna naman, nagsaysayang lakanaw iti oras ka. Tawan ka no namlamakin ko na. Sumapulak ka no iti sa baling armag. Oh, patpat siya mag, alaki di, agrobot ka, tamapantay di balay da. San ka maupupay at agos? Ipakita mo ti kinasaot mo nga agaram Tata Bertaw. Ala, ingkagdigusin, tagsukat kan, darasam! Saan ka di nga imbaga ni Bernardo kada kayo, tata? Abinasted kon? Ha? Ay kwa, imbaga na. Ngam kaya't nalakanaw ti agilibre. Ilibre na kakanaw. Anya? Saan ka day, Bernardo? Uwan ko na ma. Uwan, Mary Jane. Ala pagbigyan ka, Bernardo. Sa dino nga ro, ti pangilibriam kanya. Ngam sumurot kayo tata. Tapno adda kadwami. Ariglado, Mary Jane. Mapantayo yili. Ije restaurant ti may sa akalugaran tayo. O sige, day talagayam. Ngam italaang day to ya. Inton sumaruno, yakon sumurot kada kayo. Pagbigyak laang ni Bernardo. Tapno saan nakakagura iti panang basted ko kenkwana. Ni, aglakla ko dagayam iti arak dito tata. Wen, Mary Jane. Oh, at iti inumam. Sige
Sa bagay, nairwama kun nga agin inom. Tapos aray rumwar kami idi nga ag nightlife kadagiti barkada. Sige nga Rod, tangay nalpas tayon anangan. Rugyan tayo mutan, ti aginom. Tata, Januang kong. Di tayo ka di payagawin. Inakipastor Januang kong. Ay na, bay-bay aman pala day tarwang. Anyat na papatagin kaya. Jenwang mo, wano na pintas adayag. Tata, Ala, agsat tayo. Uray basit lang. Laro, isat mo. Awanan ti tao dito ayan me. Nabartek mo na Bernardo kini Mary Jane. Iso nga indumog dan dito lamisaan nga yan me. Padasik man nga akbayan ni Mary Jane. Numarik nana. Hindi. Dinan san narik na. San anagkutay. Hay. Gundaway kundatoy. Rimuarte kalugaran me. Ngakin kukwa dito'y nanganan ken naginuman me. At siguro na pan naginata. Ayos ko. Maramid ko ti kayat ko. Tawan tao dito ayan me. Anggal, naimbag ta nakita ka. Ala, anya tinaramid yung kini Mary Jane. Ha, abay. At na ibaga kanyak ti kalugaran tayo, ananganan nyo ijay ilay. At na nakita na ijay CCTV da. Kat nakita da ijay, tinaramid yung kini Mary Jane. Ha, chinansingan nyo ka no? Pudno ay anggal. Ha, ay, diya ka mo da ita. Awan amok dita. Saan siguro asya ka? Ni Bernardo siguro. Da kayo nga, Rob. Ay sos, ang mga numakadaanon kini Mary Jane daytoy. Nabartek ka nung amin din. Iso adi na siguro nadlaw tinarami jo anggal. Ay, basta di da kiramraman dita. Awan amok dita. Laklakayan ka di makainaknakan. Mima, husto ka nila. Di ka lang ba initikas na nga raramidam? Awan mo't kinapod no ti magpamasol na kanya. Anyagawan, kung nakita ka mismo iti CCTV, impabuyad na kanyak. Ha? Hindi kan makapaglibak, Bertaw. Kat makamo ka na idarum na ka ni Mary Jane. Naimbag nga oras mo, Maria. Ada ni Mary Jane nakanakam. Adala ko man napatag nga ibagakan ko na. Ay nagawidan ijay lugar da, Berto. Ha? Kwa? Indarum nak nga taka ka. Ay na, saan? Tadi na kanukayat ti may babain. Iso apim manahon. Ha? Iso aswertem. Takas jay ti pangedem jay kanakak. Tano saan? Maipabalod ka kuman. Naimbag lakid, Zain. Sa saan ang nagdarum ni Mary Jane bakit? Oh, agyaban nak. Wan, swerte matalaga. Nga malas mo mat, tasinaan kan. Ha? Apay ngay Mima? Mangibabain ka nga asawa. Siya asawa ka, ngam kasta tinararamid mo. Nagsakit tinaramid mo, Berto. Pananglipot tinaramid mo. Isa pasensyakan. Agsinadalangan. Saan ka di Mima? Bakit? Saan mo ako nga nawawang kay titinak? Agawid ako ni ti lugar ti may nga nagta. Makamo ka mo ito na mga ibirok ti bagay. No sa dinaw ti pagkipagnadam. Tano siya, desidido ako na mangisinakan ka. Sininaanak nga rin asawak, pinanawan na kat nakikabalayan iti may sa kadagiti anak mi. Namin ano nga inayayok ngam talaga natangken ti pangandang na. Isu nga itag may sa akon iti balay mi. Adon ti marikrik na iti bagik kat sumalog matan ti pigsa. Nalaos ti panagbabawik kapoy iti naramit ko iti kalabas. Aklunak nasulisugak kat nagpailuyo sa kitiriknak banagasaan amay parban. Alakastan tigayem mo Berto.
Alaga gayam di tanti nagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para ti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlang kada kayo ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. Niya po Diyos ti mang tarabay kan mang bindisyon iti tunggal maysa. Dirman ang biyanan, iti baruak awan aalistwak. Nakarita ka mangibaga ang mga sawaak nga oray awan met panggada. Saan kumakayat ti ina ka mga sawaak tawan kat nga rod trabaho ngam impilit ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Anya, agkasar kayong kunayaw, glory, biniglaw. Uwan ko matatang. Kaya't mintag simpa ka ni Glory tata. Tapno makabukal kami mo't ni ti anak nga agbalin mo't nga apo kayo. Ay kat adakada kayo dayta. Ang kasano dayta ngay. Agpada kayo mo't nga istambay. Awan trabaho yaw. Kasano ngay agbyag kayaw. Pangalan yaw iti kanan yaw. Nalawan ti talon da binigno, tatang. Ay, kastaya. Akit mayat nga ron tapno adda pangalaan niyaw iti kanin niyaw. Mulaan niyaw iti pagay, tapno adda apitin niyo alamutin niyaw. Uwan tatang, tinawin ang mulaan mi dayja iti pagay. Akit makamu kayo nga ron no agkasar kayaw. Isunto mo't la akanayon ang ti panagkuyog yaw. Agkasar kayo nga ron dahil. Pagsasaritaan tayo ang ti kasar yaw. Anya akasar mo ta sasawam. Anyat usaram nga agkasar ngay, kat awan mo't partyam asagana. Ha? Katay lima ababoy yung ngay nanang. Ayawanan, inlako kong. Kad maysa, apay ngay aday jay tinamnamaam apagkasar mo. Nagbanban nugak day jay. Kat no ultimo agpakan kat kasadut mo. Ay, sa apay imbaga kon iti ama ni Glory adumanon tayon tapag sasaritaan tayon ti kasarmay. Kundi karit ka amang ikasar, ngam awan mo't partyam. Ay awan abinigno, di mo pa'y mabalin ti mga sawa no kasta. Kasano ko ang mga sawa ka iti kasta ngay, di mo pa'y malaban, ultimo brief mo. Agbalbaliwak ton no mga sawa ak nanang. Oh, nga ta. Wala nang. Gumagitak to. Nang runa no danton putot ko. Apay, itulok ko nga rod mahit nga agbisinti pamilya. Saan mo ta? Di mo pa'y nga rod mabalin ti agkasar, tawan mo't busbusam. Jay pala naglakwan nyo iti baboy yu Sukatak to. Pangalaam ko maiti isukat mo ngay. Tay maurnong to aparwad Anya, ay mabalin ay amot ti kasta. Apay, masiguradom aya adakkel to ti maurur aparwad. Dakkel na nang. Kat no nagbabak nang nagiti kakalugaran tayo. Patsyak adakkel to ti ited da aparwad inton kasarmi kan Glory. Kan nagitay to big time ti alan mi aninong kaninang mi. Anan. Usaran tayo tinaglakwan nyo. Tadyak kayat ti mabainan iti ama ni Glory. Ang mga no kunaan na nga glas-glas tugak. Ay, Ala nanang, di kayag sinayon. Uwan ko na yun, tadumanon tayon. mala, basta bayadam to Tanay, pagpuunak manunday jay nga ag-business. Uwan nanang. Nalpasan ti kasarta, Glory. Ayan tayo box anak ay kabilang ti parwan. Naitaman ni nakaparabaw di tan lamiseta. Umay ka, tabilangan tan ti kargana. Agsingsingir ngaminan ni nanang. Ha? Apay, adda utang mo kan ko na? Adda, jay bayad ti naparte asagana. Anya, kunak man no kunam nga urnong mo tinaigatang kadagijay. Kasta matimbagam kan ni tatang. Kun kunak lang day jay, tapno agbilib mo't ti amam kanyak Nga ore awan trabaho, at dalat tamot urnong ko. Anya? Di, awan nga rod pang rugyantan No pagbayad mo gayam iti utang mo ti parwad ta. Makaurnong tantumanan Kwartala day ta, Glory. Di ka agrik-reklamo tamadi.
umatap ti grasya no kasta. Kahit pag naidan yung araw, itatanalpasan ti kasaryaw, Glory, binignaw. Agnaad kami kano ije balay da binigno, tatang. Huwag tatang, yawid ko ni Glory, taasawak mo tan. Di kay madanagan, takanayunan minto timang sarungkar kada kayo diti balay. Ala, makaamo kayong araw. Sapay ko maharta mataginayon ti kinaragsakyaw. Di kay ko maagap-apa. Kan agagagat kayaw. Agsalukag kayaw. Agtinulong kayaw tapno pumintas ti biyagyaw. Wen, tatang. No makaapit kaminto iti pagay nga apitan me, mangyag kaminto iti bagasyo. Ay kat pagyamanak Agam sa anak nga agdaw-dawat, anak ko. Sa kabalak pa'y matiyag trabaho. Adamot talaw na suksukayag. Di nakpakananagan. Adan asawa ang Benigno. Aggagat kamutan. Agnakam kan. Agtrabaho ka. Tapno adda pang biyag mo iti pamilyam. Tangiwat niyo man mo't. Mangag na kayo ni Glory. Iba'y nandakmat nga anak yu Nasaysaya at numaamuan na tipod no nga ugalim. Di ka agpamarang tamaduktalan ng tumula asadot ka. Hustol ko nakmat. Kat nagtrabaho kan Uray construction no iso. Sumurot ka kada insan mo. Nabayagan nga'y ayabanda ka. Ngam di ka mapmapan. Nakaurnong ka kuman iti kwartam. Wen ka di. Agtrabaho akto no agsikugan ni Glory. Anya, kaanon to pa ingay? Urayom pa'y lang agsikog sa kaagagawa. Rugyam kit diitan Nasakit nga ro ti sikat ko. Kung oras ti sakak nagsakit. Diyak pa'y makatrabaho ita, anang. Binigno, nasapa mo tarimor ni nanang. Napanan na? Mapanmanan agisorsor itilako na akan kanan Naggagat gayam ni nanang. Ay wala. Awan makunak ka ni nanang. Talaga nagagat day chay. At iwan na pa yan ay di tatang nagtrabaho. Kasta iya. Agat na anya taramidam itangal daw ngay. Panagtatalon sa amutan. Apay, di mo pa siya rin di talon mo. Di ka agarado iti pagmulami ti pagay. Awan mo't nga ron. Nakasalda di talon me. Anya? Nakasalda? No kasta, saan na da kayo timang suksukay? Saan ata nakasaldakat nga ron? Nagkapangalahan ta nga ron iti ka ng tangay. Kunakman no libre bagasyo. Saan? Gatgatangan me. Ninanang ti gumatgatang, ta isot ti alis to ngagtrabaho. Siyak ngamin kat pasaraya agsakit ti sikat ko. Kas ita, anay ko, anay, sumakit manan, anay ko. Apa yan nasakit? Diyak mo Diyak mo't ngamin nagpatpa-check up. Diyak kaya't nagpa-check up na mga no, ada maduktalan da sakit ko. Ada ngagsakitak no kasta. Tuyulok, agsakit manan, anay ko, anay ko. Siguro na marikiriknak lang ito yung sakit ko. Sipod pa'y ubingak. Di barokong ko, anay ko, anay nagsakit. Agkakana mo tinasakit kan Binigno. Apa yung ngay? Kabalak pa'y matkiti. Inanalaang ti kasapulak, Glory. Nagtrabaho ako, kumaro ti sakit na. Agpa-check up ka langan. Saanan? Manjak ko nakamait. Amangan na damaduktalan da sakit ko kat umanay la pampanunutik tang. Amangan no may stress sakit, may daras ti papatay ka. At din sangpet ko amasida balasang ko. Pakiluto man laangan tani, nabanukak mo. O sige nanang, kasi kay matano da kayo pa'y latagluto. Napanan ni Benigno balasang ko. Nakaturog nanang. Manan, ay day talamat maturog ti kukuenan. Nangasawan ngem isulat ta ti aramid na. Ha? Ay sus, agsakit man ti ulunan. Itay pa lang agsaksakit, iso ngayon turog na nanang. Ay, kanayon mo takas ta. Awan lakit agsakit ti ulo na. Sikit, saka, kanuan niya pa'y dita.
Kunak nga rod nga agpa-check up ko matap na amunat tumaran na nga agas. Di na nga rod kayat. Idi pa'y lang nga ibagbagak nga agpa-doktor. Ngam di na mo't kayat. Ungtanak no pilite. Ay, kasano nga rod ang makatrabaho ngay no kasta. Kababain mat kada kayo nanang. Da kayo kay din timang manggad para itikanan mi. Ay na, nairwama kun balasang ko. Sigod mo't asyak timang manggad. Apay, di na kay tultulungan ni Benigno ayan nanang. Kasano ang matulungan na kat kanayon mo't nga agsakit ti kumkumpor mi kunkwana. Iso nga ikarkariga taklatan ati aglako-lako. Tapno adda maigatang itibagas kan si daan. Ay, sayang di talon niyo. Nakasalda mo gayam. Ha? Anya atalon, Glore? Di mo nalawat talon niyo. Ngam nakasalda ka no kung na ni Benigno. Ay na, anya atalon. Adda aya. Awan talon may balasang ko. Anya? Nagsaya atin ngay no adda talon may. Awan. Daytoy la nakaisaadan ti balay ti dagamay. Patpatsyo mo day di Benigno. Ay, day tangarod pa iti may sadyak kayat iti anak ko. Bolbolas tugi no daduma. Aniya? Ape nga kasta ka Benigno. Linas lastugan nakmat. Ape ang masapula lastugan nak kat asawa nak. Kunam nga danalawa talon nyo nga mawamagayam. Saan kong almanan tinalawa daga? Nga maditirik nak iti panagululbud mo. Ala, pasensya kan, Glory. Diyak ngamin kayat na maupay ka kanyak. Iso nga imbagak tikas dyan. Kasano, di kag trabaho? Di ka sumapul iti panggadam? Kababain ka ni nanang. Isunti provider ta dito'y balay. No di kag trabaho siya klangan tagubra. Kanayon mo't nga rod ngagsakit ti ulok. Sikat, saka, bukot, barokong ko, kantyan ko. Kababay naman ti sumanardang iti pagtrap-trabahwak no sumurot ti sakit ko. Agsapulak nga rod iti panggadak. Tapno matulungak ni nanang. Anya ko trabaho nga Awan master ka na trabaho dito'y lugar tayo. Iso nga umadayuak Mapanak iti pagtrab-trabahoan nagiti kakasinsin ko. 5 nga oras ti biyahe manipod dito'y. Anya, nagadayon nga Ay saan? Agtalinag kalagan dito balay. Sana balay, tano umimbagak. Agtrabaho akong, promise. Gundawayak ko matagtrabaho tawang pe anak ta. Tano danton anak ta, jak makatrabahon. Siya akong tagtrabaho, bakit? Agpaimbagak labasit. Inanalaang ti kasapulak. Pasensya kayon, Glory, Benigno. Saan kayo apapapanawan dito'y balay? Ngam na saysaya at siguro no lumasin kayon iti pagnaudan. Tapno amuyo ti adda ken awan kada kayo. Sapay kumata maawatan dak. No siyak, maawatan kayo, nanang. Agyaman na, Glory, balasang ko. Sika nga'y Benigno. Maawatan nak iti kayat ko ama pasamak. Tapno agagawa ka ngagtrabaho. Tanay, bakit akon? Sumalog mo tipig sa ako, nanak ko. Kahit pag naadan mi nga rodan ngay. Agawid tapay la iji balay Ay manjak. Imbag kumaan awan ni tatang mo iji balayaw. No kayat yaw, dalusan nyo day daan akalapaw di taasidag. Mabalin pa'y apag naadan day jay, kurang laeng iti dalos. Nagbasit mo tin ngay. Kas kamla pimpiman ni Jayan Napintas day jay no madalusan. Alain nyo tay may sa apaglutuan tapno adda aramaten nyo. Ikan kayo mutan iti kaldero kas kada plato yaw. Ay, Ala, di ka nagreklamo, Benigno. May mayat no lumasintan. Tapno mapuwersatang agtrabaho. Narigat mo tan, mang namnaman talatan iti matmatgadan ni nanang. Imbes nga iso titulungan ta, baliktad mo't. Isumot timang pakpakan kadatan. alangar ta. Makamoditan. Anya matikas tuyan, awan mambaga sa may saangan. Katin ka mga alay di balay datatang mo Apay awan bingay mo, di talon niyaw.
Nakaapit mo tan. Ay nabayagan na naalak ti bingay ko. Subsubra pa yan tinaalaalak. Tayjay mo tayan ti pagbagasan ta. Bastawan may saang, ijay ti papanak. Talaga kasta, ha? Anak na ka nga ron, di tulungan na ka. Awan mo't ngamin kwarta ni nanang ka. Na adumot ti rikrik na anan. Sana na makatrabaho. Kasi nga ron ni nanang. Imbes sa sika kumatimang tadi ti kwarta na. Ngamawang mamaytid mo tadi ka maagunay amang good. Nagadun ti utang tabinig no. Naiwarasan. Isa pa nga asim ka di gagawa kamot. No sa anak lama si Kog. Siya kumantag trabaho. Ngam umadani mo ti panagpasngay ko. Anay ko. Agsakit man ang tibarokong ko. Ay, kaya't ko ti mapan makikonstruksyon. Ta ayaban nak ninsan ko. Agam, di mo't may ikat ti sakit na. Senton, mapudutan naklabasit, sumakit ti ulok. King ka nga nagpa-check up Tapno iresitaan da kay ti agas mo. Tapno agimbag dagitan nga nanayam. Saanan? Gastos la dayta. Awan sakit ko. Inanalaang ti kasapulang ti bagik. Ay na, manon atawan nga gininanaka. Di ka pala nakainana. Madingarudlat ta. Agsanaang manon to tiyan ko. Oh, nasakit talaga. Alang arod. Kay nakmanon dumawat iti bagas ni tatang. Kastala ka na yun ay. Puro dinawat kan inutang samot tan ti ipapaunag yawan akaw. Kapilitan atawang mo't pangalaan mi iti kwarta tatang. Di asawam ngay. Apay awanan plano na ngagtrabaho. Nagadumang arod tanan na yun na. Ay awan daytan. Kasla imposible daytan. Agpampambarsamot lang ang jay asawam. Tadi na lakayat nagtrabaho. Ang mga awan pa'y busbusin niya o nagpasngay ka. Talaga nga awan tawang maurnong mi. Utang ti urnong mi tatang. Ay, madain ti kasta pasamak. Kalawa mo jay asawam. Ha? Jak kayat ti kasta sasaadam iti sidong na. Kimotong ka pa yan. Kita man takudil mo. Kasla na magmagaan. Madlaw nga awan na sustansya amay papaunig mo. Tatang? Kasaritak to man. Dosan pa lang agbale o pagsinaan kayaw. Itaak lang agsaaw binignaw. Agul uli makaklaang. Ngam nabayagan ngagpalpali iwak. Awan samot planom ngagtrabahaw. Anay ko, anay. Nagsakit ti tiyan ko. Ay, agtala ka. Sakit-sakit na. Namin ano nga imbaga ni Gloria ngagpa-check up ka ngam di mo mo't kayat. Iso nga mauk. Agpampambar ka lang. Ha? Saan mo't atatang? Agtrabaho ka wan saan? Tano di mo maitad ti kasapulan ti anak ka. Nasaysaya at lapag sinaan kayaw. Ha? Ala ikaw ni Jibalay ti anak ka. Kat di mo tumakita ti putot mo nga ipasngay na. Ay, sana tatang? Ala, tay karigata kong tagtrabaho no bigat. Mapanak makikonstruksyon. Siguradwam lang, binignaw. Maamwak mo't lang. Nupod no nagtrabaho ka, awan no saan. Nalabas mo't ti kasya klase ti katugangan. Man nakibiyang. Di mo ko magurguraan ni tatang. Tapag sayaatan tamot na ti ibagbagana. Amumat nga umadanin ti panagpasngay ko. Wen, amok. Ngam, kunamot lang siguro amang dagdagdag kada taon. Kat, papanam nga rod ngay. Eh, kay nagtrabaho Sumurtak ka na insan ko amapan makikonstruksyon. Tap na awan may bagbaga di man nakibiyang nga amam. Si kamot gayam ti sarsaron wa kabalayan. Nay, abalayan, nagudong kamot. Wen man, tanay. Awan amin na ni jay balay. Kahit kumustan nga nagijay agasawa. Mayat mo't abalayan, agsursurun amag na jay apukot Aya, nagbit man. Kahit
Agtrabaho pa ni Binignaw, abalayan? Wala balayan. Manipod kinasaritam. Nagtrabaho muteng. Nagbuteng siguro iti imbagam kenkwana. Nga ipanaw mo dagiti agina no saan latang agbalbalew. Pasensya ka na balayan, no nasaok idi kenkwan at tikas jay. Ayos laeng dayjay abalayan. Mayat kit di tanadagdag ang nagtrabaho. Tano siya, di nakdengdenggen. Kita ket manipod binagbagaam ket nagtrabahon. Nangrik na siguro. Sapay ko mangarod at agtultuloy ang ti panagtrabaho na tapno adakanin da sa nga pamilya, abalayan. Naimas mo ti prito abang usa. Guston ti may sagrata sindam, Glory. Ha? Sana gaputan na iluto amin di ginatang ko abangos. Ket lamutan mo't amin nun. Mangibati ka iti parabigat Suruam ti aginot na nagrigat tagtrabaho. Apay, ti kunam nalaka ti ag-construction. Kalubam man ngaminan na ita, ta parabigat. In-display mo't ngamin aminan. Nagrigat ti sumapol iti kwarta. Iso ngayon inutan ti inapoy kan masida. Ne, adamin sangput mo tinapay, Binigno. Nanggatangam dito ngay. Ijestor Ne, adagayam lako da dita istora kastoy. Ay, mangantaman nga ro diti tinapay. Nay, may salang ti kanam. Ta parabigat ti daduma. Sana gaputan naka-display dita kat unlimited mutan ti pandangan mo. Wan, may salaang ti kanag. Ramanaklaang Binigno. Unay kamutan, Glory. Nagbuslon kang agsabon. Kita man talablabaam, nakalablabutab. Ni, eksakto laang matlakay. Eksakto nga. Nagado ti sabsabon mo. Apay, si kaya ti agrigrigat ngagtrab-trabaho. Si ka ti main-initan ngagkiw-kiwar iti simintaw ka nagbumbunag iti bataw. Ala, di ka ka dinagungat. Ala ta inutak to numaminsan. Kasi di sabon na paginaw. Naibusmanan. Nagbuslon ka. Ibuk-buk-buk mon samot ngamin amin. Surumot aginot Ganun jay mantika, nakita. Kagkagudwa matan. Nagbuslon ka matan ngagmantika. Ala, bayam, tainton sumaruno, jak to agpriton. Sa bawak to amin aluto kasi daanan. Kasla jay bagas, basit manan. Pungga kamot nga minapungga no mangan ka. Mabisina ang mga roon, tamong mga gatgatas ti anak ta kanya. Di mo irason ti anak ta. Sigod kat di nga adu ti kanam Manipod nagdenata, nadlaw kaon nga daraw rawot mo. Sige, mapanakaon. Kita ang basit Aginot ka, ta sana si ka ti marigrigatan ngagtrabaho. Papanam ako nam Glory. Inakagtrabaho hijayan da insan ko nanang. Mayat ka no ti sweldo ijay kat. Kan ada libre pag naadan mi. Ket, kasanon ti apo ko. Ibatik pala kada kayo Nitatang ko matipang ibatsak ngam di na masango. Mala siya kung ti mga awir iti apo ko. Ket nagpakada ka kini Binignaw. Uwe nanang, pinalubusan nakmat. Kaya't nang agtrabaho ak, tapno makatulong ak kano. Aya, ket alang arud agan-anad ka iti lugar apapanam balasang ko. Tatang, amuyo ka din sino akasinsin ni Glory ti simurutan na nagtrabahuan? Wala. Niin siyang akanakak. Apay aya. Jak mo't makuntakan, tatang. Jak na guston tinaudi at text na kanya. Text na nga. Alipatag kanon. Kat sumapulak kanon iti sabaling asawag. Apay kanungay. Jak nga rutam mo, tatang. Awan mo't amok ang nagbasulakin ko kasla kaguranak. Day, apay nga tagay. Agyamanak, si Mangput kan Glory. Ay, di nakarakupan, tamadurmanak kan Binigno.
Ah? Nay? Apay nga niya kastamot ng tibagbagam, Glory. Umay ko alaan ta anak ko tagsinatan. Nay? Apay, adan nang iso katam kanyak. Makamuka na niya't panunutam. Basta agsinatan, period. Awanin na lang. Pinanawan na ko na itaginak. Si kangamin mo't apay nga may na pinalubusam iding ay madayaw. Anya nga Awan amo ka nagbasulak na nang. Apay nga yakas jay. Di mo sawon ti kasta. Taado tinadlaw ko amadi at ratom kan ko anay day. Pagsasawam iti agkakasakit. Pudnaw asaan mo akab-kabilan. Ngam agkakasakit dagiti bagbagam kan ko na. Oray adda tao ngagdengdengeg pabainam. Pagsasawam. Kanayon mo nga isider ti panagtrab-trabahom. Iparupam launay kan ko na idi apapakpakan laeng. Ha? So ano timam nayan ni Glory kan ka, kat sininaan na kan, jak mababalaw. Ngamin maawatak tirik na di asawam. Diyak kaya ta sinaanak ti asawak na nang. Ay kat ay aywam bareng maayayong pay anak ko. Pinadas ko ngay ayaw ni Glory ngam talaga atin akon kaya. Aging ga nag-abroad kat nadamag ko lang nga adda kanon sa bala kadandan na ijay. Kunak nga agdarumak ngam binaybay akon, tadamot basol ko na apyapimanaw ti asawak kanya. Agbabawi ak ngam naladawan ti amin. Ngam no pa'y kasta, idawdawat ko latay ti Diyos na marswa, asapay la kumata maurnos minto matlaang ti amin kada kami. Alakastan, tugayim mo, benigno. Ala gagayam ditan tinagpatingkaan day tapakasaritan ti may sakabsat diti drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. Enyornos para ti script kaniti drama ti gayam yo Jenna Almoite. Isagsagot matlang kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manen kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Dirman ang biyanang, nabayag anabaloak, ngam kalpasan ti dua dekada apan nakabalok, nakiboyfriend nakitipadak matla senior citizen, kan padak matla nga agpenpensyon. Ngam sana kaya't ti lalaking anak ko ti pan nakirelasyon ko, tangamin mabuta nga mayadayo kanyak, tangamin awan trabaho na, iso nakadependar latan kanyak nga inana. Katap no nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysan. Papanan nyo manan nanang. Nakasukat kay manan. Mapanak man ijay ili, at damapan ko gatangan anak ko. At mapan nyo gatangan, wano mapan kay manan magsinara kiti boyfriend nyo. Ha, ne saan mo talando? Nay, mamin ano ngay baga kasi naan nyo na di alakay. Masurunak nanang. Hindi yu dagdagan ti pungtot ko. Tamang ano niya ti maramid ko. Kunakmat asinaan nyo na di. Kat sininaak mo anak ko, awan kamiin. Sigurado nyo lang. Bakbakitan kayon. Sana na masapol ang maki-boyfriend kayo. Ta makapadurmo na kitaan. Feeling ubing kay tumat namin. Dandani kayong tumangan di tibarsa nga. Ngamday ta pala agpapaaram. Tiyar aramidin yaw. Sa anak mo't nga agpapaaram anak ko. Siyak mo't ti ar-armunda. Ar-armunda nga? Tistingan na kailang mamati kay mo't adagosan. Ado, ti manang gundaway alalaki itan nanang. Ti pensyon nyo, ti almananda. Isapas pasablugang na kayo. Kahit, anya nga oras ti sangpot nyo. Di kaya agpakarabi ha. Wen, mabiitak laeng anak ko. Papanan nyo tatang, apa nakapumada kayo manan? Inakman agpapukais anak ka. Sakay larumar itatamaluman. Naimbag na dapat nakalukat na barbershop iti kasto nga oras. Ada, maladaw ang agrik-rikap tay sukik apapapanak. Ang mga nadaman laok na bulakbul day tana. Ang mga sarakan nyo manan di bakit ano biyayaw? Ay, saan kumanatangkan ti ulo yung tatang? Saan mo? Nabayagan na nagsina kami kanipasita. Di kaya gar-araman, talakay kayon. Baybayan nyo ka din na itaas asawa. Jak tupay ko na.
Da kayong tulaki din. Sige. Mapanakon ta sambutak di barbershop. Ato iti danom mo pasita, honey. Ay na. Una yan day tangawag mo kanyak gudo. Kasla nagkorni adeng gentahani. Kastamot at talaga ti inawag dagiti agayan ayat. Honey, wano saan, sweetie, wano saan, baby. Unang bakit kan lakaytan. Saan may bagay day nga inawag ta. Kababain no at damakangag. Ay, awan bibiyang tasino man pasita. Basta siya, honey, ti kayat ko ayawagan ka. Wano saan, baby loves no isa. Madi, silang adenggan gudo. Kababain. Basta baby loves, ti kayat ko ayawagan ka. Mangantan baby loves, tamapantapay agpasyar no madamdama. Sa anak ang makapagbayag gudo. Tani, urayon nak di anak ko. Ungtan nak day jay numaladawak nga agawid. Naurasan ti iruruar ko. Ay, una yan. Nagpadaan na lakit din iti anak ko. Uray nga rodyay anak ko. Text a text. Damdamagan na no ayan ko. Iso nga in-off ko ti cellphone ko. Alang nga ron, lepasan tanti mangan ta agawidan. Ay, sana. Agpasyar tapay mo't Sulitin ta ti panagkuyog tamanan. Kakaiso na akapimpensyon ta. Enjoyin tamot arag iti pensyon ta. Agpasyar tapay. No mapanlog ta, intan tumanen mangan, wano agmerienda. Alang nga ron, sikati makaamu ko to. Makaamu di tan noong tanak manin di anak ko. Itulnog kanto nga agawin. Ay saan Ad-adda nga agungot di anak ko. Ti amuna ngamin kat nagsinatan. Di ka madalagan, nasa anak adumano na di balayaw. Agpatingga ak tulaeng iji kalsada. Anyat masida na nang? Prito kan inlambong nga itlog anak ko. Jak nakichenday di kalmanta na malmana. Di kay pa nagpensyon na ya? Nagpensyon na kun ngam jak nasango ti nakichenda. Nan, sa siyak timapan gumatang iti masida. Awan sapay bagas tayon. Awan nga rod anak ko. Alang nga rod no magagat ka amapan ijay ili si kantimapan. Mangtad kayo mo tan ay ti pangkrudok iti tricycle. Kanayunan nyo ti itadyo akwarta tagpapukisakman. Wen, mabiit lang nga rod anak ko. Mangtad kay man iti kwartayo tatang tanay awan balunan dya po kuyo. Napan nag-iskwilan aya. Saan pa'y mangmangan pa'y lang. Mapan ko'y tulod no madamdama. Adto iti sangaribaw. Ni, apay diyo pa'y naalatay pensyon nyo aya. Naala ko nga madan naggastusak. Anyat naggastusan nyo nga ikaw ang makita ka ginatang yo. Wano, adda babaya paggasgastusan nyo. Awan, napanak lang nagpaspas sarmot Nag-shopping basit, nagpa-facialak, kas ka na nagpamasahe. Tila paggasgastusan nyo. Nayunan nyo dahito yatan dapay bayada kisi pagadalan ti apo ko yo. Adto'y tili magasot, umras na itan. Apay, sana nang tadyay amat ti anak mo iti suporta ti anak na. Ay na, di yun namaan day jay. Nabayagan saan na nagpapawit. Awan ka no trabaho nan. Uray pilitag no talagang awan. Kan anak ka no di asawa na. Ay, natangken nga men ti ulom iday. Amom nga da asawa na ngam nakirelasyon ka pa ilaan. Ay na, napalabasan day ta. Nalpasan da kita tatang. Diyo ka din ipalagip. Ibagbagak laeng. Kanya nga ron ngay. Talaga siguro kasto tigasat ko Aginggat ka anong ata nga ilimlimod ta ti relasyon ta gudo. Wan nga rod Angam no ar-arigan sana rumbeng nga ilimod ta. Tagpadatamot anawaya.
Una, ngam dagiti nga rod anak tati pampanunutek. Di da kayat ti relasyon ta. Masurunak meten ang daduma. Isunak at ti masursurutan. Saan ta meten nga ubeng? Tapay nga ya, paritan datang aginayat. Paritan datang agragsak. Gudo. Agkasartakid din Anya, ay saan ang mabalin? Agungot dagiti anak ta. Oray agunget da, awan mo't mabalinan da. Apay, isuda ayat ang gastos no bilang lang. Saan ba? Gudo. No siyak, ready ako amang ikasarkan ka. Awan ti sino man na makalapad iti dayta. Ilaban ko ti panagayat ko ken kapasita, my love. Kat, anya nga rod ti aramiden ta. Kasaritam ti anak mo, takasaritak mo ti anak kaw. Ibagam ti panagsimpatan. Agkasartakid din tapno makapagdinatan iti maymay sa abalay. Ay, ala, padasat nga ibaga. Ngam no agungot ngay. Bayam nga agungay. Saan ngay surat ti masursuraw? No di da kaya ti plano ta, saan lang? Basta aramidin ta ti amuda pagsayaatan ta adwa pasita. Anya, mga sawa kayo kunayo, tatang. Laklakayan kayon. Ubingak pay, napigsak pay. Ay na, saan ang ta sa asawa? Jak tupay makiasawa, da kayon tulaki din. Apay ay alapdan nak ang mga sawa. Kat saan mo't asi katagastaw si Kagreta. Lakay kayon, tatang. Amo ka ti pensyon nyo laang talmananda kada kayo. Apay asino kumayat asawahan niyo? Ninanampasita Na, kunak manunagsina kayon. Saan? Kung kunak lang dahi jay, tapno sardingan nakasersermonan. Ay ayatak ni Pasita. Kayat kau ngay kalaysa. Ay saanan? Bakit kan lakay kayo? Nagkasar kay pailaan. Sigurado akatawaan da kayo dagiti tattao. Ore katawaan na kami Saan may na problema na ita? Basta tulagan tayo ti kasarmay. Saan man na natangkan ti ulo yo, tatang? Kasanon nga no kumapsot kayon? Asino kumati mga sikaso kada kayo? Siyak malaan. Ni Pasita ni mga sikaso kanyak. Asikaswanak, ta asikaswak may. Saan na ta kasar-kasar? Gastos lang day ta. Kanlakay kayon. Aginanakay ki di dito balay. Di ka nga minruar-arwar Basta mga sawaak. Apay ay halap na nakrita. Saan nagaputala kaya kaon kat awanan karbengak nga gayat manang? No kunak nga ikalaysak ni Pasita, aramidag. No di nagsuportaran, saan lang? Agkasar kami, adakda kami. No magkiasawa kayon kat kasaron ti pensyon nyo, di awanan. At danton kabingay yaw, nanang. At damot pensyon ni tatam aguto anak ko. Kundi napakibibiyangan day iti pensyon ko. Isunto pa iti mangmangtad iti kwarta kanya. Ita lang day ta. Ngam no bumayag, sigurado apakibiyangan nanton ti kwarta yaw. Saan akasta ni Gudo? Nasimpot day jay anak ko. Bakbaketan kayo ngaminon ngam day taket as-asawa ti bagbagayon. Da kayo man la tinaputa ka bakit akasta. Imbes at isalon at yung lang tintunaran nyo. Saan? Talalaki mo't kada iti panunot yung. Kaya't kumot nga road tiyadakad kadwa na bayat ti panagkapsut ko anak ko. Katsyak nga yakad kadwayo. Kasanaw no mga sawa kan taon. Saanak ang mga sawa tawan iti panunot ko reta. Jak pagan ano ti mga lay ti pakanag asaan ko matakapkapin ano? Lando. Awan ti mapasamak akasar. Agguluak no ipilit yung reta nanang. Anya. Si Kaman ti makisarita ijay kabsat mo, Nelia anak ko. Apay kano aya adi na kayat amaki asawa kayo manen, nanang. Amangan ka no kwartaan naklaang ti agbalin nga asawak. Imbagak akasapulak laang ti kadkadwa. Ngam iso kanungay akad kadwak. Kat kunak mo't kasanon no mga sawa. Kunana mo't asaan ka no ang mga sawa. Kasano kuma ang mga asawa day jay kat sadot mat. Mabutang iti responsibilidad day jay, nanang. Iso adi na kayat ti mga asawa. Di mo't ngamin agtrabaho. Talaga asaan nga agtrabaho day jay.
Taadda kayo anam-namaan na amang tad iti kwarta na, nanang. Ha? Ruaman nyo mga men. No dumawat kada kayo, ikanyo mat adagos. Kat agungat mo nga rod no jak ikan. Pagsasawan na kita kakasakit. Saan anasaya at tikas jengar aramiden na? Saan yun apagrebengan timang biyagkan kwa na tadakulan? Da kayukit di kumaati ikan na iti kwarta. Nagdakulan abagay saan ngagtrabaho? Anak ko, Alakid di, no kayat yu pa'y timakiasawa, aramiden nyo. Nasingputmat ni tatagudo. Kin agpada kayo nga agpenpensyon, iso nga awan problema dita. kasanon nga iti kabsat mo. Siyak ti makaamukan kwa na. Ungtak no lapdan na kayo iti kayat yung aramiden, nanang. Awan karbangam amang lapad kin ni nanang iti kayat ng aramiden, landong. Apay kasta ka? No anya ti amom apagragsakan ti inata, suportaram, saan akasta nga tamkit din. Amom abakutin ni nanang, ng pagsasawam iti saan anasayaan. Manang, Apay adi mo kayat amaki asawa, kat kayat na nga rudmat yad dakatakunay-nay na. Apay, mabutang ka nga ipanawan di pakiasawaan na dito'y balay, kat awan taon ti pagdawatam iti kwarta. ha? Saan ba ta? Saan mat nga? Naglawag mat aramidom. Nakadepender ka ngamin akanayon kin ni nanang. Nagdaklan ka akarne, ngam di kag trabaho. Di ka lamaas yan ijay inata. Apay, sika, kayat mo aya makiasawa pa lang ni nanang kat bakutan. Kayat ko nukas na ti kayat na. Suportarak iti anyaman nga aramidin na. Basta pagsayaatan na lakit de. Awan dakas na no kayat namanen ti makiasawa. Apay, dagiti laubing ayat ya dakarbangan na ang mga asawa. Pati mat dagiti babakit kan lalakay at damot karbangan da, tao damot. Ha? Ang trabaho ka kid agagawa ka, tapno saan ka amang namnamalatan, iti-ititid ni nanang akwartakan ka. Talaga ka diyan didakdanggan tatang. Kaya't yung lahat ti mga asawa. Wain, anak kau. Nakasapulak ni nanam apasita iti biyag kau. Ay, natangka na talaga ti ulo yung alaklakayan. Uray anyat sasawam. Basta mga sawaak no kunak, mga sawaak. Uray ko mano tayo kaubingan na ti asawaan nyo. Tapno da mga sikaso kada kayo. Diyay mo't pada yun na senior citizen tinapili yun. Maday ti ubeng, ta mga no isukatnak. May mayat ni pasita. Ta sigurado adinak to isukat na jay. Makamo kayo. Ay, awan mabalin ko no talaga kasta ti kayat yo. Kahit pag nadan nyo nga ron ngay. Ay, di kay pumanaw dito balay tatang. Awan kadwami iti apu ko yun ditoy. Kat no manugot kalakit day ayawid ko ni pasita dito'y balay, di dito'y kamay nga agnaad. Ay, ngala, wala na. Dito yun ti pag nadan nyo. Basta di kay pumanaw dito balay. Nalpasan ti kasarmikin ni tatam agudo anak ko. Iso asumuro takun kan kwa na ije balayda. Ni, apay nga pumanaw kayo. Dito'y balay ti pagnaadan nyo Ibagayo ka ni tatagudo ta umay agnaad dito'y. Ijay kanumat balayda ti pagnaadan me. Kan talaga akas ta ti rumbeng. Talalaki ni gudo. Siyak ti awid na ta babae ak. Iso nga agawid akon ijay balayda. Anya? Sumuro takmot nga rod ka na kayo, nanang. Ah, Yak kaya tiyag bati dito, mabuti nga. Awan kadwak. Iso nga umayak mo, makipagnaudak mo ito ni balay ti asawa yaw. pasensya kan kadwak ti anak ko nga agnaed dito'y balayo gudo. Awan problema dita, pasita. Basta agkatunusan na lakid di ti anak kau. Kan sana balay, ta dapay mo't bakan ti asilay. Agyamanak nga rod gudo. Saan mo't ngamin ang maisiin ti anak ko kanya? Wen, maawatan day ta. Ta nabayag kat nga raw na nagkadkadwa kayo. Kan isot ti buridak nga anak mo.